Oh God, I'm feeling me de luig. Scuilim bheith rangpáid bliain amháin. Agus tháinig sé fear círíoch bai, so gom leatna go taine páid tá. Agus hagus sé isteach an rothair maidin, agus thurg sé ceachtain na mata nó ceachtain na béirle nó Gaeilge dún, agus an sin cheachach sé ag an dúirtal sa seomaranga. Agus bhanig sé an léine te, hearló go lehéid in is, cealam dit smútar mé héin, agus dhéanamh sé héin a bhara sa seomaranga, agus a héin na láb agus an aige, agus rinne sé sin go minic, agus just glacham a leis gná imachtaí an lé de fád. Cé eile, bhí go leor daoine, níní Ceiliúradh, bhí sé gcónaí ann agus bhí ormsa gcónaí nach chuna mé níní Ceiliúradh, bhí sé gcónaí gléas go hálan, agus bhí caisí na ganzathe seo, agus bhí na polonex, agus bhí ceann difriúil ar hí gach éon lá, so bhí sé gcónaí galánte agus a gcónaí gléas go sméras ar sa rang. Cá mé rá, ní mór ní cuilim sa aon rud diúltach in á réire. Is mis sem mar ní Ceiliúradh, bhís ag obair Scoil Chrónáin ó 1976, beidir 6 bhí tar éis an scoile oscailt, go dtí an bbliain 2004. So chahas tréise má sa scoil. Nuair a tháinig mé machar dúis, baile beag, sráidbheile beag, ar gúilde a bheith Rath Cúl, agus is cuinlam go thug sé 20 nóiméadúim, teacht ó Rath Clár, go dtí Rath Cúl ag an am sin, agus bhí namas agus thug sé beidir sús le thuairlaigh, mar gan áras bí bad níos mó tracht agus bad níos mó daoine é teacht agus ag an am sin cuma dos Rath Cúl. Go mór, bhí lán bad níos mó tithe agus bad níos mó na hárasán agus mar sin de tógadh an sin. Bhí scoil Chrónáin, ach nadidir an raibh éon scoil in bhun scoil eile. Ní dóran go raibh beidir go raibh scoil in Meitheamh, beidir go raibh sé sin an Mhuin, ach cinnte ní raibh Mhuin, ní raibh éon scoil ag Lúndalcáin, ní raibh éon scoil a Tábhacht, agus ní raibh éon scoil híos Clár nó nás nó éon áit mar sin an fágad dagach na páistí chuine ó Lúndalcáin, ó Tábhacht agus ó nás. Bhí sort the catchment area, that's got to be a lán éireann. Na tuismitheoirí a chur páistí go dtí Scoil Chrónáin heasta go thuisiúd go bhfallamóg na páistí Gaeilge, agus bhí na tuismitheoirí sin i bhfad i bhóbhar na Gaeilge. Seachas daoine ná raibh rilí róthócad an Gaeilge, ní chuir siúd a go páistí go dtí Ghaelscoil. So bhí an tálainn in á riire go raibh ag pléile tuismitheoirí gur heasta gotha. Tuist ná raibh Mhuin scoláire, is cuilim in san chéad rang tháinig mé go dtí an scoil tar éis na nollag, mar bhís tar éis bliana caithfh san Astráil, agus tháina bhaile agus furas post, mar bhí sa bhéin agus brenda ar scoil le chéile i géirí go leistíide. So nuair a sé sa scoil ní raibh ach beidir dá réag sa rang agam. Bhí timpeall beidir níos lú ag brenda, agus bhí an vertigoin in éon seomar amháin, and bhí crack uafásacha goid an tamar fad. So bhí sprid anna bha sa scoil ón tús, agus bhí calón sort ócáidí so síolta goin. Mar bhí marna ag an am sin ar an íos céine leis na tuismitheoirí. So bhí cheese and mines, and bhí barn dance goin hís in san nás bliain amháin. Rudí mar sin, bhí gach duine anna cardúil na chéile. So Carrick sé sin go mór ceapan le sprid na scoile cuma. Tá na focail de gach ile árán faoin spéir ar rólas ag brenda. Ach ní féidir le Canna. An tain rud a bháin beidir ná féidir le dhéanamh. And so bhís imán an cór. And bhí anspéise gom i gceola gcónaí agus is brealam bheithe Canna le páistí ach a thortha. So bhí kind of natural progression a bhí an. Agus thógas an cór ar feadh na blianta. Ní féidir mé rud a haint. So I gcónaí bhíocht den éigean bhí June Murray,
Tuis mahór nach mar an inis bhíh sé sin a gin ar fecht hamlaach. Bhí tíine agsúla chun seint ach óna bu pad a pedí den chus binnig an dear ar fad saradág mar an scoil. So bhí córa gona gcónaí agus is fós is sprálam mar uair an téimisteach sa scoil in Acalam chun siad fis arm inis a ríis nuair a bhíonn siad stoc. And ceap go go hún gur féidir a lán rud é a dhéanamh le Canna. Agus nuair a bhíonn páisiúin obair go dtíana sa éisirpás big caiimiid árán. Martina ring ní rinnetá seo, bhí me sa céad rang go bhí sa scoil is Scoil Chrónáin ón lá tosaú. Bhí banmhicna go mar múntóir a ggur ceirh bliain. Bhí si haar bar mar múntóir ach gach láh bhí si tógamach an rang tuisgur príd vide a bhí an freisin. So, bhí léanta uanta nach raibh si stiglinn sa rang in éair agus bhíoh míad ag plaicíocht agus triplóid agus gacrad nar hagach si ras go dtíon seo mar cad raibh sibsí déanamh, ní raibh si bhí déanamh an obair baile nua mar sin. Ach bhí si harm a bheith mar múntóir, dalamar go léir an méid sin, ó an céad bhlín go dtí an a dag sí muid sa Cuid go bhlín. Sar múntóir bhí an agus just thug si gráún don fálam, bhí mar go léir fálam a gcónaí. Now an stíl litríocht, an is sin spelling, ní raibh mise go maith ag déanamh mo cuid focail agus tá sé fós uafásach dearan mo drathach agus trafórcail nach bhfuil tusan an éon focail a litríocht amach ach Bhí smaoinemh nua a gcónaí leis an múna ach an rud is cuimhnín lomsa déanach gachtainna an rud céine. Bhí cnitáil a gcuin. Déanach na buaclaí agus na chalíní an cnitáil. Bhí cócrocht a gcuin. Déanach gachtainna. Nuair bhí míad amach ag gémar sport, déanach gachtainna. Ní raibh éon rud mar sin ó seán na rudí a gcóir na chalíní, seán na rudí a gcóir na buaclaí. Bhí si a gcónaí rinne gachtainna. Ceol an silig dul ar, amach ag immer te go an scáil nó péinrod. Bhí sé le chéile i gcónaí na daltas sa rang. Bhí sprí a gom a gcónaí ar scáil, ban mé antanna as an scáil. Ní raibh mé gurí ágant an scáil. Agus ceapan gur bhíad sin na múntóirí léir, ban mé antanna as an cór le Níní Carúil. Agus is cuimhan a bhí an galéir an glóriá, ní raibh sé glóriá, bhí sé glóriá, agus is cuimhan mé sin go dtí an le aniu, ach just sár daoine a bhí ann, bhí daltaí anna granúir le im a rang, bhí Niall Redmond agus bhí sé gcónaí a góra agus a déanamh an crack sa seomra, tháinig daoine eile sa ranglinn, bhí Colleen Martha ní Coníla, so bhí Martha agus Martina sa rang, so bhí sé sin granúir le gá Colleen leis na anamcha mar chéine, beagnach. Well, is cuiinlam go maith Martina ag an slóga. Bhí mar híos ag slóga sa Gaillimh agus bhí trí bliain Muice ar an stáitse agus ceapan gurbí Martina a bhí mar benan ar an móra. Agus nuair tháirla sé go dtí náisiún ar bhainsiúd na herbal dus na locha go léir. Ní a bhísacuin ag an nám ach bhí sé tríd a bheithe cé le duine éigen just na locha les má sa a hánar ar na sorte. Jesus beag ná bhainsiú. An bhainsiú an tóint an páiste bhí an rud mór se bhí sé cosúla scían áil mhór. Cúdathe le tinfáil nó rud éigen. A thug sí swipe ó fásach agus gan áras bhí gach. My name is Anne Redmond and I worked in Scoil Chrónáin from the year, it's probably around 78, 79 until, how long, I can't remember now. I was there 21 years anyway in the school. So, and I was a cleaner and I looked after the children before there was a proper lollipop lady. And I'd put them on the bus to Nice, stand with them from 3 o'clock to 4. And I tell you, there was no mean feat because some of them were scallywags. I mean scallywags, but they were gorgeous children. They were really lovely. And then I started to clean the school. Then I used to do both. And then the lollipop lady came, so
I still love Irish, but I still understand a little bit of it. But I used to pride myself in that I knew what everyone was saying to me and I could answer them back in English. But I love Irish, always loved it, always. And, you know, I was good to them. And like as you see, Brenda always kept in touch, Mary Carroll. I've lost contact with a lot of them now. Podge, he's in Kerry now somewhere, or doing whatever he is. Podge was Podge. But I liked him. You know, he was a great teacher. And then we did have another teacher there, Bartley. Oh no, Culla, do you remember him? He was a lovely, lovely man. I'm going back now to all the older ones. Nornie Gallagher, Sean Buttermer. I think Sean is still there, I'm not quite sure now, I don't know anymore. And then there was Siobhan. It broke my heart, but I loved every one of them, you know. And when I eventually did leave the school, I was heartbroken, you know, because I missed all the children. I loved them all. And when anything, if I was in the yard, it was me they'd come to. You know, they always came to me to say such this or that or the other. And the kids kind of, I don't know, I think they could speak to me better than they could to the teachers, because, you know, they can't say everything to their teachers, but they could tell me and then I'd relay it on, you know. But I loved it. And even though now every day that I'm not going back in there anymore. I'm not going back in there anymore. And to be oftentimes, you know, some of the parents would, maybe something had happened and wouldn't be able to get to the school to collect their children. I used to have to bring them home to my home and leave a note on the door saying, you know, collect whoever it was, Tom, Dick or Harry, at my home, you know. And that happened a lot. So, but I didn't mind, you know, I loved it. Is mis ile Canna vís Scoil Chrónáin ó 98 hosníos, yeah. Agus Tom Shinish Rath Cúl Chrónáin ag Mhuin. Mis iníon banmhicna ceantas na hiníige de banmhicna inína dó is tócha go raibh saoil difriúla gom sa ná mar a bhí ag leanaí eile sa scoil tuisc go raibh mar iníon de banmhicna ach cha mé rá go raibh an takeíochta gom mar bhí drifúr níos mó agam agus bhí si tofáilte amach mar deartha. Agus níor thóg si aon mesáil ó aon duine in éair so cé go raibh sais am níos crua a gcuine ar scoil is dóil maidir le ó you're a rat or is tus inín le banmhic agus bhí mar son bhuinas an tanmh as mbliana Scoil Chrónáin agus is tólan go bhfuil sais na memories thugam sa thoisiad níos fearr cín anna dheasagam seachas cín seachas drochín. I mean is féidlam bes muoine faoi drohamanta bhí agam ach níos mó sais da smuointe agam faoi láthair. Beidir go raibh saoil níos fearr ag na leanaí nach raibh buinte le múntóir sa scoil cosúlam hain, cosúla deirde sibéal, cosúla Brian ó Fowlú agus Áine agus mar sin de a ímar leis ach is cuilam gomach cúpla scéalta, cúpla rudaí a bhí a thorla. Is cuilam lá nuair a tháinig gcórdaisteach sa scoil chun neart leis na rangana agus rinne mé siúr déigint nóir cheartlam a dhéanamh agus ní féadla mé a rá rilí ach thógus ru déigint ón ifig agus form a bháthar amach gur thógus é ach ní a bhís thóg, you know, agus dúirt mo bháthar greibh si chun an gcórdaráid chun leirtlam agus chuniggus an gcórda teachtaisteach agus bhís like ó má dhé agus de rithas níorthús rascadí ran gnéachar agus bhís istigh le maní cearúla an nám agus ag an nám sin leis bhí an ifig doscail doras an ifig amach ar seomra armach ar seomra níní cearúil agus bhís i bhlach leistig den dá higgins an son so nuair doscail tú amach an doras bhís i bhlach dúrach an son agus ní a bhéin den ábalt mé áil an éair mé aimsú ach an son deach mo bhór síos agus chunig si má dá an rábhróg ag sticáil amach mar deartha faoin doras agus an son de thóg si mé nadidir leis an clúsnú just tar stachad seo agus náfalt an garda seo an leir leat agus de leir sé and I'd say raibh manga mór góra mar bháthar, you know, fad a bhí sé rád am ní cartatéis sin i dhéanamh ná stróchródéis sin is cuiinm go maith sin agus
Rodella gur chuoinam ná gcuid na club Goldgrain. Bhí club Goldgrain a gcónaí istigh in Sanifig agus dulaisteach agus ag sciobba club Goldgrain agus toasted ham and cheese sandwiches a bhór na múntóirí ó Muldowney's agus rihnaisteach agus ihan lá ham and cheese sandwich maybe ceantas na múntóirí agus amachlum agus ní bheith is a géin then a bheith that's a piece of a sandwich Nini Harul whatever but so I didn't know he did that. Yeah, You're a cheeky. nobody knew. Tá difriocht is stáidm hénig go bheith a Mhuin inis go bh difriocht olmhór den scoil sa lá sin agus an sa scoil hagan inis mar há sé gachad i bhar hain glán, agus go homlán difriú. Sais bhí adventure gut nar bhíart ag dín leharras like sa cheanna scoil. Oh, hamstad cad gom dog dín leharras. And off you'd go the adventure beag amach ag an tigín agus féchantar tain agus ag féchantar na crín agus pé aon a bhí timpeall nu. Agus thógach sé timpeall Cuid ag námadúirnta, Bheach den éag an taachtamach the aimsú nó péad. Ach, it's nátá nuamhhaintá an leharras istigh sa seo mar ranga. How boring is that? Had I dog in Laris, great. Yeah, Toby she'd in piano Louis stock. I was here. No. Agus, so I'd say grab a body small crack a gunna. Ach, I stoke a gunner in the nation and time or fad. Vi body small crack a gums her skull. Like a screen of an log or screeve Mockler, Ian Mockler, sex is cool, Aaron Thursday, stig than Laris. Agus dúirt Bambicana, I'm getting your mother now. Get her in here now to have a look at that. Agus Kate Odella bhí tin of paint ag Ian Mockler painting over the sex is cool, Tonic Bambicana seach agus Keirination. Agus Kirshy Ian Mockler Orglana onas go mech a máthar ábata on sex is cool eshkint. It's in Kate dúirt she leis na tháinig Ian Mockler. And so tell me, do you know that how is sex so cool? Tell me how sex is so cool. See Ian Mockler and son like, all going to stay.